lagip ti napalabas. May samanen anaimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan a Luisa ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mahilig adumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet anang ipatulod iti kapadasak takayat kumet amang ngegan ti pannakaidrama na. Sakbay ang nagkalaysa kami iti asawak amukon ti kinaartek na. Ti amok idi kat agbalbaliw apaman nga agasawa kami. Nang runa inton addanton anak mi. Ngem nagbidutak takarkaro pay kitdi adi na maliklikan ti arak. Ngam oray no kasta, saan da kami met abinaybayan. Ad-adda pay kitdi agin magat nga agtrabaho. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ne, sa dino ti papanamlakay. Nakabunang kamat. Mapana kaya bangkag bakit? Inakman dalusan ti pagmula akitilaya. Apay no ipabigat munton dayta, lakay. Ay na, sayang ti aldaw bakit? Ken may sa, awan mo ti aramida kita. Domingo ita, lakay. Aldaw ti panagdayaw iti apo. Intayo pa'y mat makimisa, ah. Da kayo latan kada kiti ubing ti mapan makimisa bakit? Ikaranagan dakto latan. Wen, ngam dumalatamat no si kaamis mo ti mapan ijay simbaan, Rudy. Huwag matgati sige, makimisa akto inton sumaruno a Domingo, Luisa. Talagang kami na naka-schedule itang aldaw di panagdalos ko. Iso ada kayo latan ti mapan makimisa. Di kagdanag. Ta sumuro takto inton maminsan na Domingo. Sige, imbagam dayta, lakay. Wen, o sige, panawan kayon dito balay. Umuna ako na rumuar, bakit? Dong, wen kanto, unay, indayonen kanto iti sinamay. Tol-tolodan kantaw nga luman ay pagamuan in kanto may libay. Hey! Anybody home? Ay na, namatag ka manon, Rudy. Saan matagat? Slide lang, slide. Inayaban na kami ni Pare George. Isa, nagiinom magmatbasitan. Malala. Sumrag ka talabaran ka. Itikas na. Maimunawan ka adagos. Agar mo sarkan. Tapno saan ka amala daw iti trabahom, lakay. Ay, uwan bakit? Bakit di ta rin ingnak? Altaw mat kaya man. Ay. Nay, nagunagmat day ta na sinay bakit? Apay, adda ka di parikot? Kasano? Kita umantilang am, Rudy. Nakakutkutungkan. Saanin akas laidi anabakad ti pamagim. Inom kanto ngamin nga inom iti arak. Ay na, uray na ko tungak. Tahel ti akbakit. Ay, isardeng mo ngamin ti uminom iti arak, lakay. Minalum anabartek ka asumangpet iti balay. Awan sapay aldaw asaan ka anabartek. Talaga kas na bakit? Agas nga rod ti bambanog. Mala, agtugaw ka maten, tamangan kan. Baybay anak ka dilaan.
Sa nabali, taday talaang magtibisyok. Nagsarita kami kin ni Luisa di Kalman. Saan ka kanaw amaan anawa anak ko? Dahita ka diti makagapo, iso nga imay kayo diti balay nanang. Umaydak manen sermonan. Isardeng mo nga minen di pa naging inom mo anak ko. Parparigatom laeng tibagim iti kastangar aramidem. Jakmet parparigatan ti bagik nanang. Parparagsakak kit di Agas laeng matibang bannog ako nada. Ay na, maangtad laeng iti sakit da itang arak. Nang runa kat kanayo ng matan ti uminom. Maasi ka kumamot iti pamilya ma. Aklunek akanayo nak ngagbartek. Ngumiti ka ano man. Saan ka nagkurang iti pamilyak. Itid ko mati pagrebengak kas asawa ken ama dagiti anak ko nanang. Maalawon adda akong dita anak ko. Angam kaasyam mo tibagim Saan nga idaw-dawat? Angam kasanungay no agsakit ka. Kasanun tulaangan ti pamilya Rude. Sa nabali tatantanimatan aggraduar iti kolehiyo dagiti apu ko yo nanang. Saan dan tumit siguro abaybay anti inada inton mataya kon. Na, anya daytan nga ibagbagam Rude. Matay nga ibagbagam ay una ikan. Sa bali manen tinangiturungam iti saritaan ta. Ketuan mat nanang. Amin tayo kat agturong dita. Di tayo amutigasat tayo. Nga may sa titurong tayo. Matay tayo amin, nanang. Luisa. Luisa. Sa dinote ayan mo. Luisa, may kaman bagay. Tatang, awan ni nanang. Napan ijay balay da lola. Kaya ba antay timplan na kiti kape ko? Siya po natin agtimpla iti kapeyo, tatang. Sana nanak ko. Di mo amo titimpla ti kape. Ninanang mo lang ti akinam mo. Iso nga, inkaman, ayaban. Urayan tayo latan tatang. Ang mga nupaawi din na ijay. Sige. Ringan nak talang arudan. Nasumangpat ni nanang mo, ayawan kayam. Adabay ka di allowance mo, Atoy. At tapay mo tinaudi nga interview, tatang. Malagit din. Alam mo da ito nakamukan ni Dita. Sangaribo amin Dita. Katangan di kayat mo anak ko Dito mati para gini ading mo. Si kanton ti magamo amang ted iti kapsat mo. Mapanakon bakit? Sige, agan-anad ka lakay. Tay bilin ko Sapay kumata saan ka manen amabartek nga agawin. Unay kalakit din aya bakit? Amumot aday tantiliw-liwak. Aywan, nalipatak natin. Nagsweldo ak gaya medical man. Ato iti sweldo. Bayadam to amin ang ababayadan dito'y balay. Itad mo tumatin di pagbayad de beya kini Ronnie ijay pagadalan da. Agyaman naklakay. Ang apay no urnungam laang ti pagininom mo iti arak. Iti kasta, mapadakkel tayo man mato'y balay tayo. Ay na, makontento ka din dito'y basita balay tayo bakit? Makiasawan tumatlaang dagiti anak ta. Sigurado apumanaw dan tumatlaan inton addan kabukbukudan da pamilya. Iso nga oray saan tayo napadakkelan ti balay tayo. May mayat matlaang kumaan no mapadakkel tayo mabasit. Iti kasta, nalawlawa ti pagnaadan tayo. Wento bakit? Bareng makaurnong tanto. Basta di naklapdan iti panagin inom ko
Ta isumet ti agas ti banbannog ko. Bakit? Inka iluto da ito bakit? Nangalaam ka dagita asida, lakay. Napan ko binurak tay ramak bakit? Kat, iso amin da ito'y tinaala ti ramam. Wen. Adumot nga rod ang. Siyempre siyak pa iti kunam. Amok ngamin ti pangipes-pestuak iti ramak. Iso at talaga nga ado ti maala na. Mala, ingkakit iluton, ta iso ti pangrabian tayo. Bakit? Ay na, congratulations, Ronnie, anak ko. Kamaudyanan na. Naggraduar kamitlaangan iti kolehyo. Kablaawan ka ron ni anak ko. Agyaman ako unay kada kayo, nanang, tatang. Agyaman ak iti adwa sakripisyo yo. Para kada kayo daytoy abaligik. Naayat unay ti Diyos. Iso ti kang runaan anang tulong kada tayo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo, anak ko. Nanang, kamaudyanan na. Makatulong akon kada kayo kanitatang. Ay na, di mon panunutan day ta anak ko. Napigsak pa'y matamanggad. Agornong kakit di, para iti buklem to a pamilya. Ito sweldo pa kahit... pasensya kan ata. Nagsayan man iti sweldo nga iawat ko kan ka. San met ngamin mabalinaya kag gastos. No kas nga sasango kami kadagiti kumpare. Mapmapanan ti tawan, Rudy. Panunutom kumamot asaan ka nga umububing. Agnakam kamot kuman. Nanakam magmagbagat. Ay na. Rugi anak mananakon-nakon, Luisa. Kasyam kumamot ti bagim, Rudy. Ipatpatagda ka kadagiti anak ta. Apay, kayat mo ka di ti agsakit. At ayaman tawasan ng sakit. Namin tayo makaptan iti sakit. Nung siya klamay nakasagana ako namatay. Bakit? Ay na, saan man akas ti ibagbagam, Rudy? Malahay dolin mo kitinti sweldo ko. Makamu ka na mga budget iti dayta. Bakit? Nanang, no itad ni tatang ti sweldo na kada kayo, idulin nyo. Ha? Da kami ka ni Manong Ronnie ti makaamo iti amin ang masapsapol dito'y balay. Ay na, agyaman anak ko. Ala, katulungan dakman nga rod amang bagbaga iti amayo. Tapno isardeng namutan ti panagbarbartek na. Sige nanang, bayan nyo. Kasarita minto ka ni Manong Ronnie ni tatang. Wan man, bareng da kayo ti denggan na, anak ko. Nakapasyar ka mahit kasinsin Linda. Wen kasinsin. Ada ngamin napatag nga umay ko ibagakan ka. Anya day ta kasinsin? Ilaklakok ngamin ti daddo maapas at ti dagami kasinsin. Ne. Apay ngaila ko yung kasinsin. Kasapulan mi ngamin ti kwarta kasinsin. Agabrod ni tanya nga anak ko, kat iso ti pangalaan mi iti aramatan na. Ay, kasta ay Wen, sikatin mo na panunot ko. Da kayo ti kayat ko apang ilakwan. Tapno da tayon tumatlaang ti agkakaaruba no bilang. Ay, katkayat ko akasinsin. Sayang mat nga agpaiso tayo ataga no sabali ataw ti manggatang.
Sapay na pintas ti lokasyon na tayan ti Loteo. Naku namon kasinsin. Isu nga ron na jak kumakayat nga ilako iti sa bale. Ta talaga ang masayangan ak. Kasapulan ngamin at talaga ti anak ko ti kwarta. Isu ada kayon ti manggatang kasinsin. Uray kaskasano. Ado matgaya man ti ornong ko. Umanay da ito yan na pagbayad ko iti dagang ilaklako ni Insan Linda. Uwin, gatangak da jay adaga. Sakto patakderan iti balay. Basit ngamin ngagpaiso ti balay mi. Malaksid iti dayta. Daan pa yan na balay. Maan-anay paikit din. Ang panagkunak. Kat nasaysaya at langin nga gipatakdera kiti baro. Ngam di pa renovate mi. Isumit lang nga minaparehas ti gastos. Ilimod kung tupay lang iti asawak kan anak ko ti may papaniti balay kan lote. Sorpresa tuman ida. Agasam, dandanigaya man malpas to'y balayo kasinsin Rudy. Wan nga rod kasinsin. Kasla ka ano lang iti na irugi. Ngamita, malmalpasan. Di kat agyan kayon to amin nanditaw. Panawan yun to tidaan abalayaw kasinsen. Wan Linda, umakar kamin to dito yan. Apama na malpas. Agkakaro ba tayon ton kasinsin? Aywan a kasinsen. Aging ga kadiita kat saan pa'y nga amo ni Ipag Luisa ti may papaniti daytoy abalay kasinsen. Wen, jak pa yung bagbagakan ko anak kasinsin. Kaya't ko nga minasurpresaan. Makla at tulakit di dayjay, no ibagak abalay mi ti may patpatakter dito asidagyo. Aywan a kasinsen. Saan to siguro ang mamatay? Wen nga rod Uray arte ti asawak. Amo na latama ti responsibilidad na kunanan taon kasinsen. Wen kasinsin. Pudno nga arte kag. Ngamiti ka ano man. Jak met binaybayan ti pamilya. Naimbag arabim. Bakit? Ay na, narabyan ka lang arutan. Nabarbartag ka pa'y anagawid, Rudy. Ha? Di ka na nasanay. Bakit? Ikaw anak man hindi di ka nagbagat. Mabisina. Mala, agtugaw ka ditan, tamanggauak iti kanam. Agyaman nagbagat. Ay sus, dinakagkan kan arakupon atani, agat-arak ka. Sorry bagat. Sana balik tagi siya warakin to madamdama. I miss you bagat. I love you. Malawan nun. Sige, agtugaw ka dita sofa, tamapanak mga laiti kanum ijay kusina, lakay. Sige. Agyaman ako na nabintas nga asawa. I love you. Matuyan ti kanam, lakay. Na, inturog na matan iti sofa. Ay, una yan ti asawa. Di nan nabailan tinapan iti silid mi. Jakon riingan. Sigurado ang mapantumat laang iti silid mi apaman ang makariing. Bigat gaya man. Awan mat ni Rudy dito idami.
Nalabit asaanen ang nakapuot. Iso nga intultuloy ng tinaturog ijay sofa. Agyaman apo, tainikanda kami manan iti barong agsapa. Barong aldaw amang ipasimudaag iti baro anamnama. Nanang! Manong! Umay kayo! Ni Tatang! Ni Bea day dyan. Bumangon na kadagos. Tamapanak ijay salas. Ni Tatang! Sana makasao! Kasla marigatan nga gangas! Anya, ay, Diyos ko! Rudy, agring ka! Rudy! Tatang! Tatang! Sige, gunggunin niyo si Amayo! Ringan niyo! Tinasaya! Itaray tayo lang in ospital ni Tatang, Nanang! Pat ganda ka unay kadagiti anak talaga eh. Pangaasim talumapan ka. Agpaimbag ka, tapno agdadan na tayo pa'y iti mabayan. Pangaasim ka di, lumaban ka, Rudy. Pangaasim, di na kami pa'y pampanawan. Tatang ko! Rudy! Nanang, kayo kumamangan. Di kay painangan apulos. Yak makapangan, anak ko. Suglatan kayo nga agbantay iti bangkay ni Tatang, Nanang. Kayo pa'y mangan. Awan ganas ko amangan. Saan nga umunag timakan kanya? Nanang, amangan no ang sakit kayo. Iti saan nyo apan pandangan. Wanmat nga minanang. Kayat yu kadita mangalak iti kanan yu. Tauray dito'y kayon amangan. Ala, ading. Inka mangala iti kanan ni Nanang. Wan manong. Awan sar-sarbiti ko na masurpresam kada kami. Ngamin awan ka matan, Rudy. Nagsaur ka. Nagsaur ka lakay. Anya ngay nga ron. Di tayo mo't ninamnama akas to'y ti mapasamat ka ni Tatang, Nanang. Di naman tinalasatan ti pan nakaatake na. Nagsakit a panunutin, anak ko. Diyak pulos ni namnama ato'y balay a sorpresa na kumakadatayo. At isumat gayam ti pakalamayan na. Ala, di kayo unay agladladingit, Nanang. Anya ngay nga ron. Kasta talaga ti biyag. Aglunan tayo ti amin. Ipatpatag ko unay ti Amayo. Nga oray ka na yun na mabartag. Oray kas jay na. Nadungulat na ka na tayo. Ngaman yan. Tanatay matana di tayo napakpakadaan. Uwan nga ron. Ngabgas na kunakon. Mas apol nga awatan tayo ti amin, Nanang. Talaga siguro. Nga aging galangan ijay tintad ti Diyos abiyag ni Tatang. Nasakit man nga aklunan. Sige. Ikarigatak nga aklunan ti pupusay ti Amayo, anak ko. Diyos ko. Italakmin kan ka di amin. Ti pagayatam ti matumpal, Apo. Agyaman kami iti panangipabulod mo kada kami iti nasingpet. Kan responsable nga asawa kan ama dagiti anak ko.
Sapay kumatatarabayan da kami lata iti inaldaw. Nang runa ita, tawan matan ti asawa kakad kanwami. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Kristi ti Santiago Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Kristi. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir nga anak. Miss F, agmay may saak laeng nga anak. Sakto laeng met ti estado ti panagbiag mi. Din makkelak a maitad amin ti kayat ko. Nasing petak met ti kunak. Natulnugak kadagiti dadakkel ko. Iso na laeng ta idi nagayatak naiturod ko asinukir dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Hi, Christy. Hi! Ay, agyaman nak si mangput kamot laengan, Patrick. Itayak pa'y nga gururay dito yan niya. Kwa, sorry, sweetheart. Binulod nga ni pare Dexter ti motor ko. So, medyo naladawak. Okay, no problem. Kat sa dino nga rod nga iti pang-date ang kanyak, sweetheart. Ha? Sikaman kat din, usta dino ti kayat mo apapanan, sweetheart. Makaamukan, Patrick. Basta kayat ko ti agrelax si tangal daw. Di kan sumrek iti pagadalan nyo? Saanan? Masaduta kun nga gadal. Okay. Mapantangarod ag happy, sweetheart. When, sweetheart? Di kagdanag. Ta sumurutak kay ti sa dinuman apangipanam kanyak, Patrick. Okay. Lumugan ka nga rodan ni ti motor ko, tamapantan. Okay. Naimbaga orasyo, tatalito. Apay, anya ti masapul mau. Ay kwa, dagasag ko man ni Christy, tata. Nagtulag kami ngamin na rumor kami ita. I-date ko man ti anak yo, tata. Sana mabalay. Ha? Talaga napuskul ba ti panagrup-rupa man niya? Imbagak lang nga rodan ajak kayat ti artag ken adik apaki asawaan jay anak kaw. Apay, narigat ka di nga awaten dayta. Ha? Ni tatamad. Pudno nga gininumak ngem sa anak mo't nga artag. Kang ronan ti amin, sa anak nga adik, tata. Ay, awanan ti adupay asaw. Pumanaw ka kitday. Di mo disturbon ti anak kaw. Ta madamang agrib-ribyaw. Ken maysa, ano ti matrabahaw dito'y balay. Ket kasano nga rodan nga tinagtulagan mi ni Christy, no di yung palubusan na rumor, tata. Loko nak, pumanaw ka. Pumanaw kan. Ta manganuan niya pa'y ti maaramid kukid ka. Ala, panaw! Patrick! Ha? Christy, sinurnak? Juan! Linibasak ni Tatang. Anya? Abangan mo pirugan na ka ni tatang mo. Uray Marwam tayo jala kay. Masurunak. Paritan nakit din na makinayat ken ka. Ha? Di nakngarog ka no kayat aparakin ka. Siyak mo't ti makiasawa. San mo't nga iso? Loko ka talaga. Pasensya kan iti panagsasaw ni Tatang ko, Patrick. Hindi ka madanagan. Nakasagana ak amang sukir kadakwada para ken ka.
Ay, ayatan ka nga minunay. Diyak namin kaya mapukaw kay tibiyag ko. Oh, agyaman na Kristi. Ay ayatan kamot unay-unay. No kayat mo, agden natan. Diyak ngamin kayat ang maagaw na kapay ti sa balikan niya. Sige, Patrick. Mayata kiti dayta. Ayos! Nagturugam inirami Kristi. Kwa? Ijay balay da sina, tatang. Ulbon! Ha? Nagturugam inirami kunak. Kwa? Sumungbat ka! Ijay ayan da, Patrick. Hoy no! Para manan kansan! Sige! Sige Padasan nyo timang kabil kanyak, tapumanawak. Anya? Sana ka mang rabrabak. Panggabdak akabilan? Sige kabilindak, tay darum kayo. Una yan, tikas ka pa nagsasaom, Kriste. Di nakmatan ni kabilangan nga amam. Una, tadidakmat maawatan nga anak yo. Ipaidam yo, ti ayan tiragsak ko. Talaga nga ipaidam may, tamumimad apakaisag makam. Imog ubingan ka, ngamday ta asawa kit din tada di ta panunot mo. Addan to pa'y 15 years old ang makias-asawan. Siyak tulakit din a 20 titawan na. Ubing ka pa'y anak ko. Agadal ka pa'y nga umuna. Bayam ti asawa ta makauray day ta. Masaduta kun nga agadal tatang. Makiasawa akon. Tay sumutla ang ti papanan na dayta. Kriste, Nobyo ko ni Patrick. Kat nagsaritaan min ti panagden nami. anya? Mayat kayo man kan saan. Awanon ti mabalinan nyo. Ngamin, addan na pasamak kada kami kan ni Patrick. Iso nga agden na kamin, tatang. Agyaman na, tatinungpal mo ti Karim, Kristi. Iso na lang, tama nga no, pilitan dada pag sinaan na iti dadakkel mo. Sapayan nakais-istrikto ni tatang mo. Awan ti rumba nga pagdanagan, Patrick. Siyak ti makaamo ka ni tatang ko. Okay. Imbagam day ta, sweetheart. Wen, kunak lang arudan. Naimbagkin ka, Tawan dagiti dadakkel mo amang bibiyangkin ka. Siyempre, adda da iti abroad. Isa maaramid kumot amin na kayat ko. Oray, ag naadda ni Jay. Basta paw-pawitan daklakit iti kwarta. Okay kanya ko. Sana all. Oh, kasano? Ag naad ka nga rodan, diti balay. Wen, Patrick. Dayta okay na angkin ka. Ay, katuan Okay na okay kanyak. Saan ka nga rodan nga gawid iti balayo? Taag din natan, sweetheart. Uwan, ang agawid akpay laeng tay nakalaan dagiti badbadok, sweetheart. Nay, apayan anak ko. Sa dino ti papanam, apay nga gimimpaki kamutan. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Anya, sa dino nga ti papanam. Agden na kamin ka ni Patrick. Anya, agdan na kayon kunam. Wen nga, Rod! Tagulit kayo mat. Kasano nga ti panagadal mo anak ko. Nagsaritaan min ka ni Patrick day ta abanag. Di kay agdanag. Ituloy ko lahat ti agadal nga uray makiasawa akon. Isublim na kita badbadong iti kabinet mo, Kriste. Pangasi yu tatang nanang. Itid yun ti wayawayak. Balasang akon. Di yung kumamot iparit ti banag apagragsakak. Agadal ka pa'y. Inton makaturpos ka, uray aramidem ton ti amin na kaykayat mo. Pudno ti kuna ni tatang mo anak ko. Pag-aasim, saan kumamot anatangkan ti ulom? Ay basta! Siyak ti matungpal, tatang, nanang. Palubusan dak. No diyo kayat aguraan kayo aging gatungpal biyag ko. Kriste! Anya? Nalawag tinangig yung nanang, tatang, ha? Mudak mo't siguron. Sa anak amang rabrabak. Apay nga ta, nagbalinbat ng asukir ti anak talakay.
Bakit? Jak laing pagarup amay turid na tagayam asong-basong bata ni tikas jay. Rabin, bakit? Maturog tan. Huston na ita pa nagsangsangit mo. Saan tamat anang kurang anang bagbagakan kwa na? Pinadakkel tamat itinasaya at asursuro. Gamapayakas jay maten. Kala at ti panagbaliw na. Ay, naitamat nga ron tinamdamagak iti bagay. Bakit? Madanagan na kiti anak talakay. Nalabit ang na-influensyaan iti dadya Patrick. Anyangan nga tati kasayatan nga aramidan ta. Kasanon ti panaganal ti anak ta. Sayang met no saanan nga agtuloy nga agadal. Mala, maturog tan bakit? Bayam, naipadas kung tumanan ti mapani di balay da Patrick hinton bigat. Mapan kusukunan ti anak ta. Agawit tan, Kristey. Jak kaya tatang. Pangaasim ka di, at saan anatangken ti ulam. Amom ka di, saan anakaturturog jay inam di rabi eh. Gapo iti kapapanunot na ken ka. Baybay andak ko man tatang. Di kayag danag. Awan ti da ka sa mapasamak kanyak. Nasingpat ni Patrick. Iso nga awan nga rod ti rumbe nga pagdanagan nyo. Ken may sa. Kabaila kon ti bagik. Saan akon nga ubing tatang. Sa dino tayan ni Patrick, ibagamtag sarita kamay. Okay, tata. Anya ti pagayo kanya? Iawit kon ti anak ko. Ubing kayo pa'y. Saan nyo pa'y akabaalan ti agpamilya? Agadal kayo pa'y kuma. Ni Kristi ti pangibagaan nyo ti day tata, sana siya. Basta dito yakon balay da nga agnaid tatang. Iso apang nga asiyo ha, gawid kayon. Sana nga agbaliw ti panggading ko. Agpakpakasyakan ka, anak ko. Agadal ka pa'y kuma. Sana bali na ita asawa ta makauray kung nakmanay. Siyak ti agpakpakaasi kada kayo tatang. Pangasiyo. Itit yun ti wayawayak. Ang anak ko. Di kayag danag. Sa anak nga agbisin ditoy. Aday jay abroad dagiti dadakkel ni Patrick. Binulan da nga agpaw iti kwarta. Iso nga awan nga ro ti parikot iti pagbiag mi. Agin inom ka manen? Basilang, sweetheart. Pangpaturog. Okay. No bilang pagpilyan ka, sino ti pilyan? Siya? Wano, dagiti dadakkel mo. Sika siyempre. Sika lang nga rudan ti pinili. Agbiagak nga oray awan dagiti dadakkel ko. Basta, ada kay ti biag ko, Patrick. Oh, agyaman na, Kristi. Talaga gayam, anapatigakan ka. Unay-unay Patrick. Sika ti biag ko. Sika ti amin ko. Numapukaw ka iti biag ko. Nasaysaya at laangan amapukaw akmatan dito'y lubong. Ay ayatan ka ngamin unay-unay, Patrick. Ay ayatan kamat unay-unay, Kristi. Kumusta nga tanjay anak talakay? Ay, yak amo bakit? Baring ano nasaya at ti kasasaad na hiti din na dadya Patrick. Anya nga tano, mapantamanan ang lukuyan nga agawid. Ay na bakit? Namin anon ngay naramid talayta. Ngam talaga natangken ti ulo na. Awanan mabalinta. Ay, Lito. Namin ano matan na binagbagaan ta. Agam awan latta. Natangsik pa yan. Isa pa nagkunak at baybay antan iti kayat na nga aramidan. Ay, Saan tamat ang nagkurang anang bagbagakan kwa na? Inaramid tamat ti pagrebengan ta kas dadakkel na. Isa makaamumot ta ni ti biyag na. kasanunto lang at ang timasakbayan na. Nagruna ita ta nagsardeng matan nga giskwela. Ay, bayamon bakit?
Kas jay nga ron, ti kayat na nga aramidan. Awanan na talaga ti maramidan ta. Bayantan na mga ramid iti kayat na. Papanam, Patrick? At daw ting may ngagbabarkada. Ay, kasta ka di. Well, ikuyog ka kuma, yung pasig kami mat alalaki. Iso magbatikan. Okay. Anyan to nga oras nga iti panagawid mo. Ni, jak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko adagos ang ti ibagbagam. Aha. Basta agtalinad ka lang iti balay. Di ka rumrumar. Urayan nag aging ga sumang petak. Sige. Ang di ka unay agpakarabi Amo mo tadandani ako naganak. Wen, unay ka na ya. Sige, tama pa na kon. Agrobot ka lakay, darasem. Right. Kaapay ba kahit Intaray da kano ijo ospital ti anak ta. anya? Apay ka daw? Jakam mo nga maamangan no aganakan. Ay, aganak mo't lagayam. Kunaklakit din no anyan tinapasamak kan kuana. Agrobot kan ta inta kitaan dya anak ta. O sige, mabitlaan nga ron tagsukatak. Ay na, naglukmag ti apo ko talakay. Wal nga ron ba kay? Kita ba? Kaing-ingas unay ni Kriste di ubing pay. Wal nga raw. Ay na, kastalat tantiro pa ni Kriste inimpas nga imaw. Nanang. Tatang. Nasaya at mata nakariing kan anak ko. Mabitlaan Igawan ka iti ka na muan. Agi amanak, nanang. Inlutuan na ka ti native amanaok. Naimas na ita. Kaaduam ti kanam tapno agsubli ti sigod apigsam anak. Uwen, tatang. Agi amanak. Atay ta, nakaturugan ti anak ta, Kristi. Malang, ipaida mo ni ti krib na, Patrick. Well, narna ka na dagos. Uwen, tanabsog. O sige, tampapanak matan. Papanam ka trabiin. Kasangay ngamin ni Harvey ita. Pagbigyak tapno saan ngagpasugnod. Anya, ang awan ka duwami kan ni baby dito'y balay. Pangaasim, saan da kami kumamot na panawan? Mapiitak lang. Sa anak ngagbayag dyan. Agsubli ak matla nga dagos. Itaydak pa lang orayan. Ay saan? Di ka mapmapan? Di nakpagpungtutan, Patrick. Oy, Kristi di nakpangpangta na kasta. Tapisin kan tupay. Anya? Sana sikati makalapod kanyak. Patrick! Agsubli ka dito'y! Patrick! Imbayak takayat ka makasarita anak ko. Maipapanmanan iti anya, nanang. Anak ko, adan anak mo. Ijam ko man ti mapan makiin-inom. Asino manan ayati nakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saan na masapul amaamuam anak ko. Basta, adda na kay baga kanyak akanayon ti iruruaryo. Kat nabarbartag kayo nga agawid. Abay, ayama kibibiyang kayo launa yan, nanang. Kristi! Amok mo ti araramedek, nanang. Ken may sa anak mo ta dumawdawat kada kayo iti paginom ko. Ibagbagak laang ti pagsaya atam, anak ko. Kaasi mo ti anak Gusto, nanang. Diyagon kayo tadenggan pa iti bagayo. Ulit ka. Saan ko adaw-dawatan kada kayo ti pagininom ko? Dagiti dadakkel ni Patrick ti mangmangted iti kwartami. Isu apang naasi yun, nanang. Saan da kamin apakibibiyangan? Ay, awanan lakay. Talaga saanan ang may suro dyan akta. Namintakal as suker. Di na kaya't ti mabagbagaan. Wal nga road bakay. At dapay kit din ati mangsit manipur nagdenadan iti dadya Patrick.
Kaslawanan Apolos ti kasapulan na kadata-dadakkel na iti kasjaya panagsasauna. Ngala, bayamon bakit? Ad-adalang agsakit tinakam mo no iso ti pampanunutam. Ikararag talangay, nasapay ko mata makaamiris mutlaang ti anak ta. Duan ti tawen ti anak ta, Patrick. Ang maging gaita, nabisyo kalata. Pinagsardengnak nga aginom, ken agsigarilyo. Ngam, sikamot ti di mo isardeng dagiti bisyom. Rugyan na kadimanan na sermonan? Amumet ajak kayat ti maser-sermonan, Kristi. Patrick, Di dakto pa sermonan nagiti dadakkel ko. Sikan tulakit din. kasanugayam ti kunam a panagkasarta. Agkasartan iti kasta, agbalin mo ten alegal ti panagden nata. Kasar dita sa asawam. Tunggalagsaw ka, kasar, makauma. Patrick, Tapno ibagakin ka. Awan iti bokabularyo ti kasar. Sige, tama pa nakon. ni, papanamanan nga Adda pa panak. Saanan anas ka na mamwam. Marabyan ka kadimanan? Anya nga ko man, marabyanak. Sa anak mo't ngagkurkurang kada kayo Itad ko mo't amin na kasapulan nyo. Awanan, nagbalbaliw kan Patrick. Sana nakas idi ti kinalailom kanyak. Maiturad na ko na bugbog kawan. Kasla, sanan nga asawa ti pangibilbilangam kanya. Adula amin nga ibagbagam. Talaga mo't asaan kang asawa, tasaan tamat anak kasar. Takamanlangan. Patrick! Agsubli ka ditoy! Di nagpanawan, Patrick! Patrick! Nay, adda ka mat, Kristi, anak ka. Wen tatang, kadwak ti anak ko. Dito'y kami pailaeng man balayo ang maturog. Ay, katuan, nasaya at mo tayong pasyar mo ti apo ko may. Apay adi yung matkadwa ni Patrick. Talong nga aldawan asana nagawawin ni Patrick tatang. Anya, Orayo kasukunon da kami dito'y balay tatang. napanan na kano aya. Diyak mo tatang. Kanayon ngamin amarabyan. Isu asinitak. Idi kwan, inapanak matan. Aging ga, nagrekyar kami. Pimanaw, katsaanan ang nagawawid iti talong nga aldaw. Isu masursurunak tatang. Sino ka? Apay nga da ka dito'y balay mi. Siya ti asawa ni Patrick. Sika, asino ka? Anya? Anay ko, di nakpadpadasan si ka babae. Tauray masikugak, kabalak ti makiginubal kan ka. Anya? Ulit man ti kinunam? Kristi, pangasim. Di ka giskandalo diti palay ko. Vanessa, honey, umunag ka ni ti sireta. Kasarita klabi it dati ababay. Okay, honey. Sumaruno ka dagos, wan. Anya ti kayat asawan da ito'y Patrick? Ladingitek, ngam ni Vanessa ti ayatek. Isa pumanaw kayon diti balay ko. Anya? Awanan kay tibain, Patrick! Kalpasan ti ado pa nagsakripisyo kiti danam! Kastoy lang ti subad mo! Apay! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak, Patrick! Apay! Aklunan tan, tigasat ta. Nalabit asaan na data tinaitunay nga para kitunggal may sa. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kanya. Ta saan kan nga ayatan. Patrick! Ngam no di mo kayat ti pumanaw diti balay. Okay lang matkat di nga orag naan kayo dito. Ipagpagapok iti anak ta. Isu na lang, taanusan nyo ti agyan iti may sa asilid iti baba. Tada kami kan ni Vanessa ti agyan iti silid ta.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti innak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasamak. Sa dino tayong Brent kan Andrew. Adda iti kwartuda Apay kadila kay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti araramidan da. In ka man ayaban nida, tatulungan da ka manglinis iti tangke ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramidan ita. Oo na, ngam nakapudpudot met. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. In kakataya ba ni Dan, tapno damalpas da. Sana na ita puro computer ti aramidan da. Nagado ama trabaho. Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samot ten abubulog da. Kasano da nga yung masuruan no bibibiyem mo ti da. Jack mo't ida Awanan ti ado pa yasao. In kakataya ban idan tapno malpas ti trabaho. Saan ako na mangibati iti allowance yo ha? Tadamot kan ka ti ATM ko, Cristina. Gabriel. Awan meten paggastusam. Ta kompleto kayo meten kadagiti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingki ak meten. Umaladetan nga abastoyo iti makadomingo. Paano manen aya ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Cristina. Tsak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko manan ti damdamagam. Kuang amin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe ka. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiti Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wen manang, damagag laang kuman o sa dino di ayan mo ita. Ay kat adda laang dito'y balay, Agin inanaak. Takalkal Pasko asin nibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel ngay, naipagana ka dikan ka no sa dino di ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanila ti asawa, manang? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Amangan no kaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minen itay ti asawa. Jak lakit di mabalin nga agbidot, manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Day tamot nga agpay ti suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam kan ko, Nakitak dito'y katedral, manang. Ti pagsidaawa, ada saklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, manang.
Limabas da iti mismo asang wanak. Surutag kumayda nga kaslag nerbyusa. Nang runa idi nakita nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak amo ti aramidag. Iso nga inawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupod no anapan dita bagyo. Sige manang. Ang di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka ha. Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan nak kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kumangay, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadag ti chismis. agdamdamag laang mutket di, ah? Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak nga ipatakder ko abala ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakderak iti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Ni, nagdakalan ngay. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no isuti ko namlakay. Wana, ngam amumat nga da trabaho. Isa sikapay lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase kadag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay kauwen ah. Awan parikot iti dayta lakay. Simbangpet kamot gaya man anak ko. Wenanang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay laang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wenang. Isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga ruda, no ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang. Talaga amayat ijay. Adayo analawlawang ngam dito eh. Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar tapno makita yun nang. Mama minsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay kada kayo nga rod ah. Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nan to ti balay, apaman amalpas. Ay katun ah, isunto nga rudan ti pa nagpasyar may kang tatang mo anak ko. Uwan ko naklangaro din. Agawid tak nga agawid dita. Basta di kan ag-text kan umawag pa eh. Urayin nyo latan ti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asa ino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton pigat. Kasang-sangput mo lang, nang pumanaw ka manan. Ay katanya nga ron nga eh, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko ah. Ta isumat nga ron ti sinapata ka serbisyo. Isa ka naman kat nila iti itugot ko abadok. Plansya umat ti uniform ko. Ihanger mo ton. Samon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka amabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Kauwan? Ala. In ka nga ron agitasaran, iti pangaldawan tayo, ta mga anak pa eh. Lukasta, agsubli ka ni Jay Manila, Gabriel. Wana nang. Abangan no mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino akmanan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay destinwam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak barok. Awanan yaman nananang. Dahito mat, ti para ka ni tatang. Da kayon ton di makaamo amang tetken ko na.
Sige, Barok. Kat ulitak manan ti agyaman. Awanan yaman na kunak manan. Basta dalakit di mangtedak. Ket dawatek, nakailat ta kuman ti mangtulong ka ni Christina amang kita karagiti ubing. Ay, uwan. Awan pagdanagam, Barok. Da kami ti makaamaw. O, sige nga ron, tamapana ko nanang. At intugpay nga ti oras ti panagbiyahe. Sige, Gabriel. Diyos ti kumuyog iti panagbiyahem, Barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga ron no kasta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo ten karagiti ubing, tatumulong da. Tapno damot serpit itat ko nga allowance da. Wen, Agawin na kinton o may alawas. Isuntumat tan, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Iyawis mo maten karagiti kakabagyam. Kastamat kadananang kantatang. awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan. Adayo ngamin ti pagkapuan Iso nga oray saan kun nga yawis karakwada. Datayon tulad tan, ta house blessing lang mat. Okay, sika nga ro ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. Wen iso nga ro damas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wan nga rod manang. Mayat dito'y tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Uray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Awan mo't kit di. Ngam kasla marigrigata nak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel. Ang panagriknak, likliklikan nak. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, gandamagan, ang nadlaw ko. Yaw awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marigna na ti panang kumprontar kun kenkwana. Ay kat paliiwam anay bag ti asawam amanang. Ay, sanen Ruby. Ad-adala ang amasakitanak no kasta ti aramidak. Uray din aklunan. Amuklatan. Adda babae na. Nasakit man ngam baybay aklatan. Anya ngay nga rod. No iso ti pagragsakan na. Pagyama anaklatan. Tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan. Imbag pa'y ni Manang Christina. Ta nakapatakder day ti kasya kadak kalabalay. Anya insan, Ruby? Wan nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Mga tama tinagastos day, Jai. Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka naman tinagastos day, Jay. Ang, uray no kas Jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsa. Awan mat lang, Serbina. Ha? Apay mo dan ako ng tikasta, insan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak tikasta, insan? Ay, sus. Naudi ka manan iti damag, insan Miriam. Diya ka mo kasta, insan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Christina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Christina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong minsan, iliblibak na. Ibaga na lata amayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Christina no kasta. Talaga Ngambasol na matlaang. Ngamin, saan mat ngagtagtagari?
Agul uli maglatan nga uray amo na aluklok ko ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Ay, kasla siya ti masaksaktan iti kastaan na amwak. Ay, grabe talaga insan. Anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga ananad, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti ang katrabahuan na. Ang inamuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay. Bye-bye aklatan. Nasakit man nga ikarigat aklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina, anak ka? Okay lang, matatang. Ada na amwak. Anya na itaan na amwam? At agayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Cristina? Ay nabayagan, na ita chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel? Hay, una yan. Pampanunutok lang kasla, una yan nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang, tadi tayo mo't ammo na niya tipod daw. Basta ti chismis ini kat anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay in Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu abalay da? Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay analakalaang nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo't ate sweldo na. Sabali pa nang iti kickback na. Langro na kat Manila ti nakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate mauawat na akwarta iti binulan. Kasta gayam. Isumot gayam ang nakapatakder iti kasya kadakkel balay. Wayne. Hay, sayang lang agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon lang agasawa. Wanda. Na magkuide asug-sugsugan da ni Cristina tapno isinan ni Gabriel. Ang di na ka lumabali na sinaan ta ipagpagapo na kadagiti ubing. Kan may sa, awan ka no trabaho na. Awan ka no pangalaan na iti allowance na no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon lang agasawa? Lalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Cristina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto, ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo't tasimbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumaapagsaritaan ta. Anya na ita, Cristina? Gabriel. Apay, naipus ka rin ti karga ti ATM ko? O, ato. No maburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro dahi ta agatad nga ramatan. Gabriel, saan akas... Cristina, nabanugak. Amumat nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Nakwa. Awan, Gabriel. Ket, apeng nga ro dakas tatilangam. Awan.
Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Diyos ko, ikanak pa'y kuma iti atidto ka panaganos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubok ti biya. Kasladyak nga minin kabailan nga ipturan pa iti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kaslabumtak ti baro kung ko iti kastao na ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Kan sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Mangaasim, Diyos ko. Imbagman ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno maikat ti dudukot ko manang. Kayat ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay mat, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Di ko na, manang. Ngam di mo lam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay. Nagadula nga ro ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anyangay nga ron. Talaga kasta ti biyag, manang. Anos lat na Barang makaamiris tumatlang ni Manong Gabriel. Ay na. Jakun mang namnama kasta, Ruby. Bilibak nga rudpe man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nasurutam laang nga ni Jay Manila. Sanan. Amangan no makaaramidak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangpetan na latan no kay kayat na. Anya nga gayam ti kuna dagiti anak yu manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramiden ti amada? Amuda siguro Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent nga agadal kano na imbag. Tano makaturpos ket makatrabaho. Panawan mi kanun ti amada. Kasta ti kunada? Wen, maasyanak kadag iti anak ko. Nga mas nakakaangsid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Iso nga, ananusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilya mi. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Christina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko matngamin ti pinilim apakyasawaan. Mama. Sana bale, ta saan da kayo matabaybayan. Kang ronaan ti amin, sika ti inkasar na. Iso asika ti original nga asawa. Pudno asyak ti asawa na. Ngam, adado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Tay sumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon yo. Mama. Uray balibaliktadin tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Christina? One Miss F.
Adda babae ti asawak. Ket tinasakit inkabbalay na pay daytoy ijay Manila. Damag ko nga adda maysa nga anak da. Awan ti ebidensyak ngem kas babae madlaw ko kadagiti tigtig na iti asawak at talaga nga adda milagro nga aramidan na. Malaksid iti dayta adupay dagiti maidandanon kanyak. Ti may sapay apagsakitan tinakam ko konsentidor ti inana. Imbes abagbagaan na ti anak na saan ta konsentyen namet. Isu ajaklat na nagtagtagari takaslaawan met ti kakampik kadakwada. Kanayon na nga ikan datatang kananang ko iti kwarta. Oray dagiti dua kakabsat ko ik-ikan na matlaeng tunggal umayda ijay balay. Awan matkit di may bagak tatalaga asaan da kami met abinaybayan. Kompleto kami iti abasto kan saan nga agkurkurang iti panangted na iti allowance mi. Pilpilitak mat alipaten laengan ti amin. Ngem jaklat tamat maliklikan a panunutan nang runa no kasjay nga agmay may saak. Mapanpanunot ko pay kit di ti agibales bareng kunak no isu ti pagnakman ti asawak. Ngaman yan ta sa anak mat ngamin akasjay a klase ti babae. Isu a pamrayaklatan ti agsangsangit agingga a makaturugak. Agingga laengan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Christina. Ken ka pagayam, Christina. Pagyamanak met tiing kapanang ibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagipti napalabas. Nakunam dito'y surat mo akayat mo ti agibales. Anya klase ti panangibales ti kayat mo asawan. Aglalaki kamet kasta kadi? Dayta ti saan mo nga aramidan pagayam ko. Saan anain kalintagan ti kasta arason tapno makaamiris ti asawam. Sikan tumatlaang ti agbalin a nakakaasi no aramidam ti kasta. Amangan no laksidan da kan tupay kitdi dagiti anak mo no makilalaki kamat. No itilikudan tinasayaat ng ipakpakitam iti asawam ket itultuloy na paylaang timang lukloko ken ka, panunutem latan nga awan ti mapukaw ken ka. Ngam iti asawam di na mapupuutan nga adu ti mapukpukaw ken kuana. Saan laeng akwarta no di ket ti respeto dagiti tao nga adda iti aglawlaw na. Ipamaysam kitdi nga asikaswan dagiti anak mo ta isuda ti pudpud no aragsak ken kinabaknang mo. Alakastan pagayam Christina, ket ulitak manen ti agyaman itiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagipti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.